Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in, amma ba'du. Qalu subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim wa tub 'alaina innaka antat tawwabur rahim. La haula wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. La haula wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. La haula wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Adada kulli harfin kutiba wa yuktabu abadal abidin wa dahrad dahirin. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam bil lisani yafqahu qawli. Rabbi zidni ilma warzuqni fahma birahmatika ya arhamar rahimin. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Allahumma inna nas'aluka fahman nabiyyin wa hifdzal mursalin wa ilhamal malaikatal muqarrabin ya arhamar rahimin. Amma ba'du, faqad qala Allah ta'ala ya ayyuhalladzina amanu taqullaha haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Wa qala an-nabiyyu sallallahu alaihi wasallam talabul ilmi faridatun ala kulli muslimin. Sadaqallahul azim wa sadaqa rasuluhul karim wa nahnu ala dzalika minasyahidin walhamdulillahi rabbil alamin. Alhamdulillah, puji syukur hanya milik bagi Allah subhanahu wa ta'ala. Salawat teriring salam tercurah terlimpah selalu kepada baginda Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam, juga kepada para keluarganya, para sahabat-sahabatnya, para zuriat-zuriat keturunannya dan para pengikutnya ila akhir zaman. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Kembali insyaallah pada malam hari ini kita melanjutkan kajian kita, belajaran kita. Sama-sama kita pada malam hari ini belajar akan ilmu agama, belajar akan ilmu usuluddin, belajar kepada Al-Arif Billah Syekh Ibrahim Al-Laqani yang tertuang di dalam kitab Jauharah Tauhid. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Qala musannif rahimahullahu ta'ala wa nafa'ana bihi wa bi'ulumihi wa bi asrarihi fid daraini amin.
Ada sebuah soal, jikalau ditanya orang akan dikau, apa arti wujud? Maka jawab olehmu, yaitu barang nang tiada dikenal zat melainkan dengan wujud. Dan kata Imam Asy'ari kemarin semalam, yaitu ain zat nang wajib. Dan di dalam wujud itu beberapa ikhtilaf ulama. Setengah ulama itu membilangkan sifat, setengahnya membilangkan zat. Dan kata Syekh radhiyallahu anhu, halnya menyatakan sifat salbiyah, yaitu 5 perkara. Bermula sifat salbiyah itu tiada dihingga kata, kada terhingga sebutannya, kada terhingga katanya. Sifat salbiyah itu kada terhingga, kada berbatas lagi. Banyak benar sifat salbiyah itu. Tetapi disebut 5 perkara itu karena mengikut atas kata jumhur ulama. Sifat nafsiyah itu yaitu barang nang menunjukkan atas zatnya, bukan maknanya nang terlebih tambah atas zatnya. Arti ma'ani dan maknawiyah itu yaitu bagian daripada barang nang suatu yang menunjukkan ia atas maknanya yang bertambah atas zatnya. Seperti kudrat, maknanya itu imkan menjadikan, mungkin maulahakan. Dan iradah itu imkan mentakhsiskan, mungkin menghususkan sekalian mungkin, dan barang sebagainya. Pertama, sifat salbiyah itu adalah qidam. Dan yang kedua, kaza baqaun la yusabu bil adam, yakni qidam itu menafikan adam yang mendahulu atas wujud, yang menafikan tiada yang mendahulu atas ada. Jadi qidam ini, ujar musannif, adalah menafikan adam, menafikan tiada yang mendahului atas wujud. Jadi bila ada anggapan atau sebuah pemikiran ada dahulu sebelum wujudnya Tuhan, nangapa nang ada sebelum wujudnya Tuhan? Kadada lih asalnya. Nah, ini dinafikan oleh sifat salbiyah nih, qidam ini. Atau bahasa nang nyaman, tiada bepermulaan atas wujudnya, atau tiada memulai, atau tiada nang memulai di dalam wujudnya.
maka maknanya nang tiga itu bersamaan juga. Dan arti baqaun itu, baqa itu menafikan adam, lahik, adam lahik, yakni tiada dihubungi oleh tiada. Ngaran baqa itu menafikan adam lahik, meniadakan tiada dihubungi oleh tiada, kada dihubungi oleh kadada. Nah, ini yang disebut menafikan adam lahik. Maka inilah maknanya nang terlebih sah. Dan kata setengah ulama arti baqa itu yaitu cabang daripada kekal wujud dalam zaman yang mustakbal serta tiada kasudahan. Maka kaul ini dhaif, lamah pendapat nangka ini. Dan kata setengah ulama qidam dan baqa itu sifat nafsiyah namanya. Dan kata setengah ulama sifat idhafiyah, dan kata setengah ulama sifat yang hakikiyah dan maknawiyah, dan kata setengah ulama keduanya itu sifat salbiyah namanya. Maka kaul yang akhir itu muktamad. Nang menyebut ulama qidam dan baqa ini adalah sifat salbiyah, kaul ini nang diperpegangi, nah, nang diikut. Nah, jadi kalau ada yang madahkan sifat idhafiyah, iya aja juga. Nah, nang madahkan sifat nafsiyah, ada aja juga. Nang memadahkan sifat hakikiyah, ada aja juga. Dan nang memadahkan sifat maknawiyah, ada aja juga. Jadi ada sifat idhafiyah, ada disebut sifat hakikiyah, ada disebut sifat maknawiyah. Cuma kadang-kadang yang menyebut sifat ma'ani. Nah, lalu ujar ulama nang mu'tamad diperpegangi oleh kebanyakan itu adalah qidam baqa ini masuk dalam sebutan sifat salbiyah. Sahdan kata Syekh di dalam kitab Tahzib, dan makna qidam itu terbahagi atas 3 bahagi. Pertama qidam zati namanya, kedua qidam zamani, dan ketiga qidam idhafi. Qidam zati itu yaitu cabang daripada wujud nang tiada dahulu lainnya serta tiada tersandar bagi lainnya, maka yaitu qidam zati namanya. Artinya zat Allah itu qadim zati ngarannya. Zat Allah tuh nah ini ngarannya qadim zati. Nah, qidam zati ngarannya. Dan arti qidam zamani itu maka yaitu cabang daripada barang suatu nang tersandar bagi lainnya serta tiada didahului oleh adam, oleh tiada, yakni tiada. Sifat Allah itu qadim zamani namanya karena tiada dahulu oleh adam serta tersandar bagi zatnya. Tiada sifat Allah itu qadim zamani. Kenapa? Karena tiada dahulu oleh adam. Sifat Allah itu kada didahului oleh tiada. Maka jangan disambat nah qadim zamani ya.
Kenapa? Nah, karena sifat Allah itu tersandar bagi zatnya. Kalau zatnya qadim, sifatnya qadim juga. Nah, lalu masukkah di dalam sebutan qadim zati? Nang qadim zati itu zatnya Allah. Nah, sedangkan dan jangan engkau namai kidam zamani itu ananda antara dalam wujudnya zat dan sifat. Jadi jangan ikam mengarani jasidin nangaran qadim zamani itu ada antara dalam wujudnya zat dan sifat. Karena bahwasanya yang demikian itu mustahil kepada Allah Subhanahu wa taala. Nangaran qadim zamani itu jangan dipadahkan ada di antara zat dan sifat Allah. Karena bahwasanya demikian itu mustahil kepada Allah Subhanahu wa taala. Karena bahwasanya dalam i'tikad kita wujud sifat dan zat itu bersamaan. Kayak itu nah i'tikad kita. Wujud sifat dan wujud zat itu bersamaan. Dan antaranya tetapi wujud tersandar zat. Tetapi wujud tersandar zat, maka dinamai sifat itu qadim zamani. Maka engkau yakinkanlah perkataan itu, karena bahwasanya banyaklah orang yang sesat di dalam kata itu daripada orang yang ahli martabat 7 nang tiada ditunjuki oleh Allah Ta'ala akan dia kepada jalan yang betul dengan tiada berdapat guru nang mursyid lagi zahid lagi perpegangan kepada ahlu sunnah wal jamaah radhiyallahu anhum. Dan arti kidam idhafi itu yaitu bagian daripada lama wujudnya. Nanganan qadim idhafi nih, maka yaitu mustahil kepada Allah Ta'ala. Bagian daripada lama wujudnya nih, itu mustahil lawan Allah Ta'ala. Dan demikian lagi mustahil kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala pula baqa idhafi. Nah, kalau wujud idhafi, kidam idhafi itu mustahil lawan Allah, maka baqa idhafi itu pun juga itu bagian daripada cabang daripada kekal barang sesuatu di dalam dua zaman. Ini mulai kidam baqa wujud, kidam baqa sudah masuk pulang ketiga mukhalafatuhu lil hawadisi. Artinya tiada bersamaan wujud Allah Ta'ala itu bagi segala wujud baharu, halnya semata-mata di dalam zatnya dan sifatnya dan af'alnya. Sekali lagi diulang, nang ketiga adalah mukhalafatuhu lil hawadis. Artinya tiada bersamaan wujud Allah Ta'ala itu bagi segala wujud baharu. Kada sama wujud Allah dengan wujud baharu.
halnya semata-mata di dalam zatnya, di dalam sifatnya, di dalam af'alnya. Karena itulah berkata musannif radhiyallahu anhu, wa annahu lima yanalul madamu mukhalifun burhanu hadzal qidam, yakni bahwasanya sesungguhnya yang diperoleh dengan Adam itu mukhalafah dengan wujud Allah subhanahu wa ta'ala dan sifatnya dan af'alnya. Minuman dulu kita, habis ke udah guru ayo pulang dah sebentar. Bismillahirrahmanirrahim. Syahdan sedikit lagi nah. Wajib atas tiap-tiap orang mukallaf itu mengiktikadkan bahwasanya zat Allah Ta'ala, sifatnya Allah Ta'ala, af'alnya Allah Ta'ala mukhalafah dengan segala wujud yang baharu. Ini wajib. Baka yakinan di hati kita, iktikad nang bulat, keyakinan yang kokoh bahwasanya kita meyakini zat Allah Ta'ala, sifat Allah Ta'ala, af'alnya Allah Ta'ala itu mukhalafah. Arti mukhalafah menyalahi, kada sama dengan segala nang baharu, mulai dirinya, sifatnya, gawiannya kada sama lawan makhluk. Habis saya sudah. Nah, yakin tuh kayak itu sudah mandak keyakinan nih. Unda jasidin yakin zat Allah, sifat Allah, gawian-gawian perbuatan-perbuatan Allah, af'al Allah ini mukhalafah, kada sama, menyalahi, kada serupa dengan gawian, dengan sifat, dengan zat makhluk nang baharu. Karena kajiannya tauhid, lalu ngarannya muhaddas. Bila muhaddas itu ada, pasti ada muhdisnya, pasti ada nang membaharuakannya. Mustahil sesuatu itu baharu kalau tidak ada nang muhdisnya, nang membaharuakannya. Maka nang membaharukan itu adalah Tuhan. Dan kata setengah ulama arti mukhalafatuhu lil hawadis itu maka yaitu daripada menafikan barang nang tiada patut bagi Allah Ta'ala. Yalah, nang kenapa jar? Maka disebut mukhalafatuhu lil hawadis ini masuk dalam kelompok salbiyah, sebutan salbiyah. Padahal tadi sifat salbiyah ini kada kau dipandir lagi banyaknya. Apa aja sifat nang kada layak disandarakan lawan Tuhan. Nah ini menolak ngarannya, menolak, menafiakan, meniadakan. Nah, apa nang disandarkan kepada Tuhan nang kada layak, maka disifatilah, maka bersifatlah ia sifat salbiyah nang ini. Jadi ada juga ulama memadahkan arti mukhalafah lil hawadis itu menafikan barang nang kada patut bagi Allah Ta'ala, seperti jaram, arad, kulliyah, juz'iyah. Nah, jaram itu jadi kita benda, aradi itu mendatang lawan benda itu nang apa? Bergerak. Nah,
kuliah pulang atau juz'iyah bejujuk bebunjuk lah dan barang sebagainya, karena bahwasanya segala wujud nang baharu itu ada kalanya jisim, ada kalanya jawahir, ada kalanya arad. Sedangkan arad itu dibahagi atas 4 bahagi. Pertama zaman, kedua makan, ketiga jihad, keempat had, serta nihayah. Apa artinya? Bahasa kita pertama zaman ada waktu. Nangaran arat nih tuh toh. Nya arat ini kan 4 bagi tadi disampaikan sini. Pertama zaman, ada masa. Kedua ada tempat. Lah, ada tempatnya. Nang ketiga bang, nang ketiga ada jihadnya. Muka belakang atas bawah. Nang keempat ada hadnya, batasan serta nihayah, kasudahannya. Maka semuanya itu tentu baharunya dan mustahil kidamnya, dan suci Allah Ta'ala daripada nang demikian itu. Wallahu a'lam. Tanda sifat mukhalafatuhu ta'ala lil hawadis itu sifat qadim, yakni apabila bersifat Allah Ta'ala dengan sifat kidam ini lah, maka tentu bersifat Allah Subhanahu wa Ta'ala dengan sifat mukhalafatuhu ta'ala lil hawadis. 4. Bismillah aja guru berdiri 1 mat barang. Allahumma sholli ala sayyidina. Parak isya udah. Isya udah belum? Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma sholli ala Muhammad. Nah yang gana aja nah. Nah kita sampai sini. Nah isya leh. Jadi ada tadi ulama yang memadahkan kidam baka ini masuk juga di nafsiyah. Tetapi nang muktamadnya lah, nang diperpegangi oleh kebanyakan ulama, kidam baka ini masuk di salbiyah. Jadi mun ada nang memadahkan ini masuk di nafsiyah, ayu aja juga. Nah, karena
bahasa kita tuh menyatakan, menjelaskan kewujudan keberadaan dirinya Tuhan, nafsiyahnya. Nah, nang ta panjang ti ini bahasannya. Mukhalafah lil hawadis ini 1, ini 2, ini 3. Guru belalambat hijau ini supaya sampak bujur nah. Ya kalau kita memaham, mun rasa hendak bisa memaham tuh pak tak anu pang sedikit ini, karena tauhid ini yaitu tipang membutuhkan nalar akal. Nah jadi munnya kada sampai jo mikirakan beradane hal udah itu aja, anu aja sudah yakin aja tuh kayak itu tanah lah. Artinya aku meyakini nah nangaran zat, sifat, af'al, zat ini diri, sifat ini af'al, napa perbuatan. Atau PL kalau bahasannya PL Allah. Nah ini wajib kita yakini, iktikad. Iktikad nang jazam, bulat. Nang kada ditawar-tawar lagi, tidak ada keraguan. Iktikad nang jazam ngarannya zat Allah, sifat Allah, af'al Allah. Unda yakin jazam bulat, kada ragu lagi. Napa? Mukhalafah. Nah zat Allah, sifat Allah, af'al Allah, unda keyakinan unda jazam bulat, kada ada keraguan. Mengapa keyakinan unda? Zat Allah, sifat Allah, af'al Allah, mukhalafah. Mukhalafah napa? Lil hawadis, lawan nang muhaddas. Nah muhaddas, setiap nang muhaddas pasti ada nang muhdisnya. Siapa muhdisnya? Allah. Muhaddas nang berubah-ubah, baru bahasa kita.
anyar. Napa ujar berguru sekumpul bari melajari ujar sidin siapa baingkut lawan nang muhaddas berpegang mangganang minta tolong lawan nang muhaddas nang baru nang hanyar nang berubah-ubah yang didahului oleh tiada. Ini muhaddas berataan hanyar baru berubah-ubah. Dulunya apa? Dulunya kadada, mbak itu ada, bisa pulang kadada pulang, kada tatap. Nih, siapa nang baingkut, siapa nang berpegang, siapa nang minta tolong, lawan nang muhaddas saumuran jasidin orang ini kada kawa istiqamah. Nah, saumuran sidin kada kawa istiqamah. Kenapa hati sidin itu kada kawa istiqamah mengingat Allah? Kenapa hati sidin itu mengingat mangganang selain daripada nang kadim? Kalau inya kada ikut lawan nang kadim, nang kidam, bersifat kidam, wujudnya nang kidam, maka saumuran orang ini kada kawa istiqamah. Maka mun hendak istiqamah, berpeganglah, minta tolonglah, baingkutlah, ingatlah, gananglah nang kadim, yaitu Allah. Mau tuh istiqamah. Bila kada kamana aja nang apanya aja selain pada Allah diingkuti, kada mau istiqamah. Bila ada aja nang diganang selain pada Allah, kada mau istiqamah. Tapi dia guru ada ujar lah. Orang nang bersalawat lawan Nabi itu tuh jadi beri istiqamah juga. Perlu kita ingat ujar Tuhan, ya Muhammad, wahai Muhammad, man siapa haja lalakian atau bebinian zakaraka. Nah, zakaraka ingat, menyebut siapa aja Muhammad menyebutmu siapa aja mengingatmu, maka sungguh faqad zakarani. Nah, sungguh inya tuh nyambet aku juga, ingat aku juga. Jadi orang bersalawat itu sama dengan berzikir. Lain guru datang di mana kemadahkan lain. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Ada kada Allahnya? Ada. Nyambat kada ngaran Allah, nyambat ngaran Nabi sambat jua. Nah, maka ujar guru barin apa? Akhir zaman nakai mencari guru mursyid tu ngalih. Bukan kadada guru mursyid tu ada, cuma banyak bersembunyi, kada dikenali oleh kebanyakan halayak. Kenapa yuk mati kada dikenali? Karena teknologi macam-macam sudah keadaan wah ini. Maka jasidin bersalawat, dan salawat ini jadi guru mursyid. Salawat jadi guru mursyid.
salawat nang jadi murabbi. Kenapa? Karena Rasulullah nang membimbing. Nah, adi apa Rasulullah membimbing dengan cara nang Allah jadikan dengan kemuliaan baginda Rasulullah. Banyak ini ja, banyak sallallahu ala Muhammad, Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad. Ini aja dibanyaki. Mbah dah kadang tatamu juga guru mursyid baik mengini nah ini guru mursyidnya. Jadi mun hendak istiqamah jangan maingat nang lain, nang diingat Allah. Jangan maingat nang lain, maingat Rasulullah. Bila ingat Rasulullah, ingat juga lawan Allah. Karena dihukumkan sama. Siapa nang maingat aku ya Tuhan, berarti inya ingat lawan engkau. Makanya dimanapun nama Tuhan disebut, nama Nabi pun ikut disebut. Nah kita baca muhaddas tadi. Jadi kita wajib nang kesimpulan kajian kita hari ini lah nih kan makanya tadi mulai wujud, kidam, baka, mukhalafatuhu lil hawadis. Ini dalilnya nang apa? Dalilnya alam demi tuh jepiannya nyaman. Nah, wujud apa dalilnya? Alam. Kidam apa dalilnya? Alam. Bahkan apa dalilnya? Alam. Alam semesta nih. Sampai kamu takalimun. Napa dalilnya? Alam. Napa buktinya? Alam. Masuk sabarataan dalam kajian kita ilmu tauhid, ilmu sifat 20. Nah cuman yang perlu dianuakan lah ini supaya kita bisa paham. Nah kidam baka artinya demi itu aja jadi nangaran kidam kada bapak mulaan udah nah kada didahului oleh kadada itu samaannya aja muradifatnya. Baka bang kada baka sudahan ini menafikan tadi apa Adam lahik. Nah baka lah arti baka kada baka sudahan. Anu bakal kesudahan tuh kada kau lagi dipikirkan, kada ada ujungnya, kada ada akhirnya, kada ada habisnya. Lalu mukhalafah lil hawadis. Nah ini panjang tadi sedikit bahasannya. Jadi ada nang dengaran muhaddas, ada nang disebut muhdis. Kalau muhaddas itu makhluk, kalau muhdis itu khalik. Kalau muhaddas itu ulahan Tuhan, kalau muhdis nang maulah itu Allah. Jadi kita yakin Allah bersifat mukhalafatuhu lil hawadis, menyalahi iya. Nah iya apanya? Zatnya, sifatnya, af'alnya. Kita wajib keyakinan iktikad nang bulat nang jazam Allah mukhalafah. Paham sudahlah. Nah ini begamat tangka ini nih insyaallah mudah-mudahan makin hari pokoknya ini diulang-ulang terus di dalam apa? Di dalam benak keyakinan kita. Nih itikat kok kena simpulnya. Nah guru tuh usahakan simpulnya pulang nih 3 dulu kita 4 daun wujud dulu Nah kita pulanglah. Nah ulang supaya jangan nyanyuk. Mbah nu ada nang nyanyuk bro pian dia mbah nu ada menyambat ya etikat nang berapa nang 68 66 ada juga nang 50 etikat. Nah buka dalam kitab Fathul Majid nang disusun
nah ditulis oleh Syekh Muhammad Nawawi Al-Bantani, itu kajian ilmu tauhid. Nah, kalau dalam i'tikad, nah nang rinci ujar kita ini yang paling anu sudah. Nah, bila disebut i'tikad 68, berarti nang masuk la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Nah, bila disambat i'tikad nang 68 atau nang 66, berarti di sini mulai nang 20 wajib. Ini i'tikad, dikatakan 20 nang mustahil, dikatakan juga. Nah, kemudian apa pulang? I'tikad nang 10. Nah, nang 10 i'tikad apa semalam tini nang lah sesambatannya. Pertama, kada wajib bagi Allah membikin maulah segala nang mungkin. Kada wajib bagi Allah maulah atau kada maulah. Dua, mustahil. Ini balawanan ngarannya. Wajib bagi Allah maulah atau kada maulah. Itu wajib pakai keyakinan mustahil lawan Allah, kada maulah. Nah, ini kada wajib bagi Allah maulah nang mungkin atau kada maulah. Kada wajib. Mustahil wajib bagi Allah maulah atau kada maulah. Dua sudah ini dari nang 10 nih. Mun ini kan wujud kita bakal mukhalafalillah wadis qiyamu ta'ala binafsi wahdaniyat qudrat iradat ilmu hayat sama basar kalam. Qadirun muridun alimun hayyun samiun basirun mutakal limun. Awanannya lagi 20 nang wajib, 20 nang mustahil. Nang ini pulang. Nang ketiga, nah bila sambatannya nang kayak ini nih. Nah, nang 68 i'tikad nih. Nah, bila nang nomor 3-nya ujar sidin maha suci Allah mengambil manfaat faidah dari apa nang Allah jadikan dan nang Allah hukumakan. Disucikan Tuhan, kada mengambil faidah, kada mengambil manfaat dengan apa nang Allah jadikan. Tadi kan sidin kada wajib menjadikan, kada wajib, kada menjadikan juga. Nah, mustahil sidin wajib menjadikan atau kada menjadikan. Nah, kemudian nang ketiganya nang apa? Maha suci, disucikan Allah, mengambil faidah, mengambil manfaat dari nang dijadikan Tuhan, dari nang dihukumkan Tuhan. Lalu nang 4-nya mustahil. Allah mengambil faidah dengan apa nang Allah ulah, dengan apa nang Allah hukumakan. 4 sudah. 5 bang. Nah, napa semalam guru nih nang kalima kada memberi bakas. Napa nang kada memberi bakas? Sesuatu kainat itu dengan tabiatnya. Nak tabiat kah? Mustahil nomor 6-nya memberi bakas sesuatu itu dengan tabiatnya. Nah, 7, kada memberi bakas sesuatu itu dengan kuatnya.
Mustahil ulangan 8 memberi bakas sesuatu itu dengan kuatnya. 8 sudah. 9-nya hudusul alam bi asrihi. Nah, baharu alam sekaliannya barataan nih udus tadi mukhalafah lil hawadis. Alam nih baharu barataan 10-nya napa mustahil kidam, mustahil qadim. Nah apa alam semesta ini nih 10 kalau lah tambah 20 nih jumlahnya 50, berarti ini 50 aqaidul iman, berarti ini andaknya di la ilaha illallah. Nah dikarungi oleh la ilaha illallah ini di dalam simpulan la ilaha illallah ini isinya itikadnya, paham ya lah. Isi etikat tuh ya ini la ilaha illallah nang 20 wajib 20 mustahil tambah nang 10 nenek berarti jumlahnya 50 loh. Omak guru ngalih banget dia mengatakan nenek bagamat ngetakan duit aja baru kelumpanan aja memang ngetakan nenek. Nah iPhone mah belajar dulu, mbah belajar yakin tuh dah nenek perkara mah andaknya kawakada itu urusan Tuhan. Udah yakin ini nah sudah. Nah lalu Pak Muhammad Rasulullah nih nah Muhammad Rasulullah. Kenapa Muhammad Rasulullah? Isinya nah di Muhammad Rasulullah nih iman lawan malaikat. Nah iman lawan kitab yalah ya ada nih. Nah iman pulang lawan apa? Lawan rasul. Iman lawan apa? Yaumil akhir. Nah ini Nabi mahabar ini. Nah Nabi Siddiq tabligh amanah patanah lawanannya kadzib napa amanah khianah patanah tabligh kitman menyembunyikan patanah cerdas baladah 1 2 3 4 5 6 7 8. Nah iyalah. Nah ini masuk di sini. Begitu iman malaikat, iman kitab, rasul, yaumil akhir, lawanannya lalu jumlahnya ini 8 juga. Nah 9 mau tambah bang satunya apa? A'radul basariyah. Nah bersifat-sifat kamanusiaan Nabi ini toh nih muninya isinya nang ini. Nah tapi ada pulang kena supaya jangan nyanyuk nih bener nyanyuk kena nih guru hapus dulu lah di Muhammad Rasulullah tuh isinya nih ini. Nah iman qadha dan qadar. Nah amun inya nang disambat la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah masuk ya berapa? 50 aqaidul iman ujar 50 etikat keimanan. Berarti di sini berapa? La ilaha illallah ini 20 wajib 20 mustahil
Nah ini paling rendah sudah satu sabuteng nang apa nang harus jais napa fi'lu syai'in au tarkuhu fi'lu syai' au tarkuhu memperbuat sesuatu atau kadang memperbuat ini harus bagi Allah. Berarti jumlahnya berapa di la ilaha illallah? 20 tambah 1 berapa jumlahnya? 41. Di Muhammadur Rasulullah siddiq, amanah, tabligh, fatanah. Berapa nih? Amun lawan-lawanannya kadzib, khianah, nah, kitman, baladah. Nah, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Nah, apalagi a'radul basariyah. Nah, apa bahasa kita? Bersifat sifat kemanusiaan. Ini jaiz. Ini wajib. Siddiq, amanah, tabligh, fatanah wajib. Kadzib, khianat, kitman, balada ini mustahil. Wajib, mustahil, jaiz. Lawan Allah wajib, mustahil, jaiz. Lawan Allah 41, lawan Muhammadur Rasulullah 9 tambah 41 50. Imbahannya nyanyuk nih itu mah paling nyaman nih sudah nih, palingnya nyaman sudah. Nah anak namanya 4 nang 68 kah kebanyakan dipikirkan guru aja 4 yang ini aja lah. Iya, karena di sini masuk kita sudah sabarataan. Nah di sini masuk juga yang lainnya. Ini etikat ngarannya, pahamlah? Nah jadi mudahan kena guru ulangi pulang supaya mudahan rancak diulangi, ingat rancak diulangi, paham. Wallahu alam bisawab. Dan kita diberi kepahaman oleh Allah Subhanahu wa taala. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Ya Allah, ya Tuhan kami memohon kepada Engkau di dalam masjid yang mulia ini. Ampuni dosa-dosa kami ya Allah. Ampuni dosa ibu bapak kami ya Allah. Ampuni dosa guru-guru kami ya Allah. Ampuni dosa istri kami ya Allah. Ampuni dosa suami kami ya Allah. Ampuni dosa anak cucu kami ya Allah. Ampuni dosa sahabat kami ya Allah. Jiran kami ya Allah. Tetangga kami ya Allah. Dan dosa-dosa seluruh kaum muslimin dan muslimat, kaum mukminin dan mukminat. Ya Allah, istiqamahkan kami di dalam bertaubat kepadamu, di dalam beristighfar kepadamu, di dalam berzikir kepadamu, di dalam bersalawat kepada nabimu, di dalam beramal ibadah kepadamu, dan di dalam menuntut ilmu nang manfaat. Ya Allah, kami memohon kepada Engkau berkah Nabi Engkau Muhammad, berkah keluarga Nabi Engkau Muhammad, berkah para sahabat Nabi Engkau Muhammad, berkah para wali-wali Engkau ya Allah, berkah orang-orang saleh ya Allah, berkah guru-guru kami ya Allah, dan berkah kedua orang tua kami ya Allah. Selamatkan kami di negeri dunia, selamatkan kami di negeri akhirat, dan matikan kami ya Allah dalam keadaan husnul khatimah. Wa sallallahu ala sayyidina maulana Muhammadin wa ala alihi wasallam. Alhamdulillahi rabbil alamin. Minta ampun maaf ulun barataan zahir dan batin, dunia dan akhirat. Subhanakallah wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wasallam.